Наци библиотекинче харӑсах кӗске метрлӑ икӗ фильм хӑтлав иртрӗ. Республикӑри кинематографистсен пӗрлешӗвӗн пайташӗсем Сергей Щербаковпа Ольга Палан Пирӗшти куҫҫулӗ тата уй варринче ӗҫсемпе паллаштарчӗҫ. Аминь. Тур амӑшӗ, усала тӗселе ан яр. Килӗшпе, ача-пӑчапа, ҫурт-йӗрпе сыхла. Пирӗшти куҫҫулӗ фильма ӳкерес шухӑш чӑваш мифӗсен кӗнекинче авалхи кӗлле вуласан ҫуралчӗ, тет Сергей Щербаков режиссер. Ӑрӑмлӑ сӑмахӑн хӑватне Сергей ҫамрӑк мӑшӑр шӑпи урлӑ кӑтартас тенӗ. Сюжет аталанӑвӗ паянхи кун кӑткӑслӑхӗсемпе таччӑн ҫыхӑннӑ. Никӗсре хакне ҫухатман ӗмӗрхи кӑмӑл-сипет ыйтӑвӗсем. Ҫемье пуҫӗ ачаллӑ пуласшӑн. Арӑмӗ хирӗҫлет, укҫа-тенкӗ ҫитереймесрен асӑрханать. Арҫын вара контрактпа ҫара тухса каять, унта пуҫне хурать. 24 минут пыракан ҫемье драмине Шупашкарпа хула тулашӗнче пӗлтӗр ҫулла уйӑх ҫурӑра ӳкерсе пӗтернӗ. Фильм чӑвашла, халӑхӑн тӗнче курӑмӗпе ыттисене те паллаштарас тесе ӑна вырӑсла та куҫарнӑ. Аван ывӑлӑм, ӗмӗрлӗхе кайиччен сывпуллашма кӗтӗн. Анчах санӑн каймалла. Вилнисем виллисен хушшинче, чӗррисем чӗррисен хушшинче. Ман шутпала Сергей Щербаков тӗлӗнмелле тарӑн шухӑшлӑ философиллӗ фильм ӳкернӗ. Ӑна ӑнланма кӑна пӗлес пулать. Ӑна шухӑшлас пулать. Артистсем питӗ лайӑх выляҫҫӗ. Иван Иванович, унӑн мӑшӑрӗ Валентина Иванова. Унтан чи кирли тата тӗп героиня пирӗн Ольга Палан тӗлӗнсе каймалла хитре вылять. Виталий Родионов фильмӑн тӗп сӑнарне калӑпланӑ Ольга Осипова Палана чӑвашсен пӗрремӗш киноактрисипе, ҫамрӑк чухнехи Тани Юнпа танлаштарать. Ку ӗнтӗ пуҫласа вылякана хавхалантарса пил пани вырӑннех. Сергей Щербаковпа вӗсем Булат Юсупов киношкулӗнче онлайн-меслетпе вӗреннӗ. Пушкӑрт режиссерӗ фильмсен хӑтлавне хутшӑнакансене интернет урлӑ ҫыхӑнса саламларӗ, вӗренекенӗсене ырӑ ҫул сунчӗ. Чи малтанах мана хамӑн роле калӑплама йывӑртарах пулчӗ. Мӗншӗн тесессӗн психологи енчен вӑл питӗ тарӑн шухӑшлӑ пулса тухрӗ. Сценарипе вуласассӑн сӑмахӗсем темле ансат пек туйӑнаҫҫӗ. Анчах та выляма пуҫласассӑн йывӑрлӑхсем пулчӗҫ. Мӗншӗн тесессӗн ман йӗрмелле те пулчӗ ҫавӑнтах. Юрату туйӑмне те кӑтартмалла пулчӗ ӗнтӗ. Ӳкӗнӳ туйӑма та кӑтартмалла пулчӗ. Ҫавӑн пек вара ӗҫлесе пирӗн ҫын пек питӗ кӑмӑллӑ фильм пуласса эпӗ шутламан та ӗнтӗ. Халӗ вара паянхи кун манӑн чун савӑнать, мӗншӗн тесессӗн ҫак фильм ҫӗнӗ кун курать. Авалхи чӑваш халӑх юррине тӗпе хурса ӳкернӗ Уй варринче историллӗ клип сакӑр минут пырать. Тӑван ҫӗре тӑшмансенчен, тӗрлӗ вӑрӑ-хурахран хӳтӗлес тесе хӗрарӑмсен те кар тӑма тивнӗ. Сӑнарсен ҫи-пуҫӗ илемлӗ, сӑн-сӑпачӗ илӗртӳллӗ. Пултарулӑх ушкӑнӗ ку кӗске фильм Чӑваш Енӗн йӑлтӑркка ӗнчи пулса тӑрасса шаннине палӑртса калать. Вӑл курма юрӑ, клип тесе калаҫҫӗ тепре каласассӑн. Унӑн авторӗ эпӗ те тата Сергей Щербаков мана пулӑшнӑ ӗнтӗ ӳкермешкӗн. Ҫав хушӑрах эпир кино шкулӗнче ӳкернӗ. Ку ман, мӗнле калас, хӑйне майлӑ диплом ӗҫӗ пек пулать ӗнтӗ. Уй варринче фильма паян пӗрле курса савӑнасса шанатӑп. Уй варринче ҫирӗп йывӑҫ савни тесе Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Дарья Петрова, Святослав Петров.